Kuv txais tuaj thaij nrog kuv muag kuv cov tshuaj na. Nej leej twg uas koj twb ua mej qhab online los ntev ntev lawm tab sis koj hub xwb hais tias koj tseem tsis tau keej nws kas muag khoom nyob rau saum ntiaj teb online, los yog tus uas koj tab tom qhib siab hais tias hej, kuv xav sim muag khoom online vaj, koj qhib siab los nrog kuv muag tau na. Vim tias nyob rau ntawm kuv cov xim khab kuv muab phaj tshab paj ntsig zoo heev rov qab rau koj tus kheej. Yam tiag koj yuav tau txais ntawd yog cov phaj tshab paj ntsig uas los ntawm kev qhaim nyoj na. Koj yuav kuv cov xim khab ntawm las khas xoo kuv muab tus nqi zoo nkauj heev rau koj tus kheej. Lawv koj txoj pes muag ne las khas nyoj koj yuav tau tus phaj tshab paj ntsig zoo tshaj plaws rov qab. Yam thib ob koj yuav tau txais ntawd yog kev uas koj yuav tau nkag los nyob rau hauv lub kuj nyom no dawj na. Peb muaj ib lub kuj nyom no dawj khwv koj nkag los pw nyob rau hauv peb kuj lawm, koj yuav muaj cai txais cov order nyob rau hauv peb lub kuj. Peb lub kuj no koj tuaj yeem txais order tau thoob teb chaws lawm. Nyob txij ntawm hais tias seb koj nyob rau sab twg, lawv koj nyob rau lub xeev twg nrog rau lub nroog twg, muaj neeg yuav xim khab koj txais order pes xa tau npam xa pais xa pais lawm. Yam thib peb khwv koj yuav tau los nyob rau hauv lub kuj kawm kas tas laj. Peb muaj lub kuj kawm kas tas laj qhia rau koj hais tias ua li cas koj thiaj tau muag khoom, ua li cas koj thiaj txawj pim kas khais, ua li cas koj txoj lag luam online thiaj mus tau zoo. Ib vas thiv no ces peb kawm nyob li ntawm plaub hnub liam na, yog hnub vas cas txog rau vas phaj has. Yam thib plaub uas koj yuav tau txais rov qab ntawd kuv muaj cov nyiaj xab xoom nyob rau hauv cov xim khab no txhua txhua lub lawm. Thaum koj yuav xab xoom mus nto li 1000 lub, koj tuaj yeem nqa koj cov qhab nees xab xoom khoom no coj tuaj pauv ua nyiaj tau rov qab thaj thi lawm. Yam thib tsib yog yam uas tshwj xeeb tshaj plaws na. Nyob rau ntawm txhua txhua lub hli kuv yuav faib kub pub rau kuv cov tuam theem. Yog li ntawd nej leej twg uas koj xav nkag los ua tuam theem nrog kuv, koj muaj cai txais kub tau ib yam nkaus li. Nej leej twg xom cai xav ua tuam theem, kuv tseem txais tuam theem nyob li ntawm txhua txhua lub xeev thiab, txais tuam theem nyob rau sab Amelikas, nyob rau sab Thaib teb, nyob rau sab Nyab Laj teb, nyob rau sab Suav teb ib yam nkaus. Yog koj xom cai xav ua tuam theem, tiv toj kuv raws li tus npawb xov tooj hauv qab no, kuv thiab team ngas mam li teb koj. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, mam li sib ntsib dua.